Tappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, tappuasatui pammulanna uleng Muharram. Ini, jadi 2 hari ya. Puasa akhir tahun dan puasa awal tahun. Itu hadis dari Ibnu Abbas. Siapa yang berpuasa di akhir tahun dan di awal tahun atau cappa'na uleng Zulhijjah sibawa pammulanna uleng Muharram, maka orang itu diampuni dosanya selama 50 tahun. Itu kafarat. Kayaknya ulama dulu itu kita puasakan itu. Jadi berpuasa di 2 hari ini. Jadi cappa'na uleng Zulhijjah, pammulanna uleng Muharram. Nanti saya ndak tahu kalender itu kayaknya tanggal 30 ya. Kalender kayaknya tanggal 30. Pas 1 Muharram itu masuk, kemudian sebelumnya itu kita puasa, dan pas 1 Muharram puasa. Sebenarnya mega tau panrita karena membaca beberapa kitab dan riwayat di ulama-ulama ahli risalah, ahli sejarah itu menganggap bahwa sebenarnya 10 Zulhijjah yang dikenal dengan hari Asyura itu kita diperintahkan dua hal. Yang pertama, memberi makan, bersedekah, dan yang kedua berpuasa di 10-nya juga. Apa engka hadisna Nabitta makkeda nigi-nigi tau mappanre pada 10 Muharram, memberi makan pada 10 Muharram, seakan-akan dia memberi makan kepada seluruh umatku, mulai dari yang pertama sampai yang terakhir. Iyanatu ampai tauwe mappeca maneng okoro. To? Magi na peca? Sebenarnya tu peca e modala cedde. Eto. Kaluku ciddi, golla cella dua batu, werre sitengnga litere mo de nagenna, kemudian dimasak, wedding nanre 10 tau iyatu de nacappu. Jadi sebenarnya tujuannya koro pekkui carana nato massidekka. De naisuroki mappeca, isuroki massidekka. Iya idi tau de e tamampu, peca na takkibua, cedde modalana na wedding tapanre tauwe. Ya, makkiro. Iya idi to sogi aja tappeca. Dari to sogi e to patu kaciuciu kasiasi. Engka lalo peca pitung rupa to. Woi, loni mala kallo. Padahal sebenarnya kan ada hadis. Makanan yang bercampur lima macam itu jangan dimakan karena itu sudah beracun. Na pitung rupa idi to. Manessa maliweng. Jadi sebenarnya itu, saya pernah dapat penjelasanna gurutta, maka makije nae. Iyaro pitung rupa kan kisana Nabi Nuh. Wettunna mallopi, isuro penre anre, makanan yakkasina itu kan tujuh macam. Iyaro wettunna telleng lino kena tsunami dahsyat itu, dan itu 10 Muharram baru airnya surut. Iyanaro wettunna 10 Muharram, noi pole lopinna, na iyaro anrena ka cedde maneng mani. Nasaba meloni cappureng. Na maega wawanna melo napanre. Dia berdoa, "Ya Allah, cukupkan. Makanan ini tinggal sedikit." Turun perintah melalui malaikat. Makkada, "Pasipulung iya tu gagae munasui, taroi mega waena supaya genna inanre tauwe." Iya nengka gaga inasu na mega waena mancaji peca. Magi na pitung rupa, nasaba iya mettomiro anre nappunnai. Kan begitu. Itu ampai pitung rupa. Iyo pui di sogiki, tello sapaloka. Jadi sebenarnya begini, tapi orang tua dulu itu tinggi sekali tafaulnya. Nasaba memang Aisyah makkada, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyaro Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Cuma iyatu sennu-sennuangengnge bahaya. Nasaba mabbali bola siba mappadduae. Salenre kamaki. Iya ko sennuangeng dibolehkan. Sennuangeng sebenarnya itu kan tafaul dalam bahasa Arab. Iya ko makkedaki tafaul bettuanganna amminasang ri siddie aga-aga nawedding papole paddoangeng ri lalenna akkattana siddie ata. Makkiro. Jadi, tapi kenri mangolo, ko Puang Allah Ta'ala. Dan orang tua dulu itu kan angka tujuh. Angka tujuh to, makanya pecak pitung rupa. Magi na angka tujuh? Ya ko engka dina pitu-pitu. Katu biasa nomoro di pitu-pitu. Lai rakko ota napai paritasa. Makkeda nala indo di, makkeda de nacappu dina, ko engka mu iyaro, manessa di. Ini, ini. Tapi lagi-lagi, kalau kita buka kitab ulama hikmah, ternyata memang betul, Pak. Angka tujuh itu bukan angka sembarang. Anggota sujud itu tujuh. Langit itu tujuh lapis. Tanah itu tujuh susun. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Coba kira. Dalam satu pekan itu ada 7 hari. Rakaat sholat itu 17. Di situ ada angka tujuh. Iya, Pak. Jadi, tania istilahnya zikir pun demikian. Ada zikir yang tujuh-tujuh itu. Tapi de mai bahas iyaro. Wali juga kan, wali pitu nasengngi tau. Semua kan ada yang angka tujuh ini sebenarnya istimewa. Saya pernah baca dalam satu kitab, pernah saya baca. Dan sering saya lakukan. Ya, kalau ka jokka biasa, saya bawa uang itu kalau bukan 700.000, 777.000. Biasa begitu. Dan saya pernah baca, Pak, bahwa hal seperti itu kalau niatnya karena angka ini disukai oleh Allah, karena Allah memilih angka itu secara istimewa, maka kita memilih karena sebenarnya bertawassul kepada Allah, intinya itu. Tawassul dengan angka itu. Maka ada Puang Allah Ta'ala lagi napilih angka tujuh, saya memilih itu. Karena cinta saya kepada Allah, maka itu dibolehkan. Tapi aja takkeda iya pitu e passalama kae, wah masalah itu. Nah, ini.